Lih, Iya bang. Lapar banget perut gue ini. Lu ngomong lapar, gue juga dari tadi udah nahan-nahan nih di perut. Punya makanan bang di rumah. Cuma enak lah, makanan banget, tengkaru. Duit, punya duit. Jangan tanya duit mah bang, lu borok. Assalamualaikum. Salam. Ini apa bengong gue pada? Lapar bang. Emang belum makan? Ya dari kemarin aja kita belum makan. Belum makan tinggal makan. Gak punya beras bang di rumah nih. Bang ini juga sama. Iya, saya mah dari pagi belum ngopi, belum makan, belum nyarap bang. Ya nungguin aja ada yang ngasih kali lewat. Nah iya tuh boleh sampai kuru begitu badan. Nah ini ngapa merungkut baik? Ngapa? Ya Allah, orang susah, apa ada? Ya, ntar sore dah ke rumah gua. Ya, gua tungguin. Beneran bang? Iya, gua tungguin rumah gua. Ya, jangan sampai kagak ya. Iya deh bang. Iya iya. Iya dah, gua pulang dulu ya. Iya bang. Ya, Assalamualaikum. Salam. Kita mau bagi makan kali. Alhamdulillah emang kita rezeki kita di mari Iya, kali ya. bagi duit nongkrong. kali ya. Iya kali. Lu tahu Iya dah. rumahnya? Tahu gua. Nah, kita samperin aja ntar. Iya udah dah. Iya. Tunggu ntar sore kali ya. Iya kali. Nah, udah pada dateng nih. Wah. Apaan itu bang? Mulu. Itu buat kita itu kayaknya. Iya, emang orang kita bukan siapa lagi orang mau. Tahu nih, Bang? Duit bang. Dari mana nih? Berapa nih? 20.000. Iya, ini. Udah lu sini. Nih. Gue banyak kan pakai ludah gua. Bisa makan kita ini ngopi. Jadi itu mah. Jadi deh ini dah. Eh, Alhamdulillah makasih bang. Eh, mana bang? bertiga, Bang. Alhamdulillah bang, rezeki ini. Lah, ini aman. Wah iya bang. Ya. Lah, Makasih bang ya. orang kaya ini. Bang. Aman. Kalau gitu kita pulang ya bang ya. Duh, duh, duh. Ini HP gua. Yang mana yang bunyi nih ya? Nah, ini kali nih bunyi nih. Orang kaya. Halo. Teleponnya tiga. Iya ini. Lah duit udah pada kering, udah pada diangkat belum itu? Wah, Udah. iya, udah itu. Udah beres, beres, beres. Balik ya bang ya. Ya, iya, iya. Ya bang, kasih bang ya. Iya, serius, serius, Makasih, serius. Bang. Ya, makasih bang. Ya, ya. Itu tenang banget ya, duit banyak. Di warung apa nih? Ayo. Aduh, utang nggak ada. Sawah di mana-mana. Ini loh, gini atuh mah kurang ini.